Pulaartip aallakaatinnissaanut tikilluaritsi. Unnuk manna pulaarterput Uummannaminngaanneersuuvoq, tassalu ukiorpassuarni landsrådimut ilaasortaasimasoq Elisabeth Johansen. Elisabeth Johansen 1907-imi Uummannami inuusimavoq. 1926-mi Qallunaat Nunaannut Juumuumut ilinniariartorluni aallarami 1931-mi inerami Uummannamut utersimavoq, taamaniminngaanniillu Juumuutut ukiorpassuarni sulisimalluni. Aammattaaq 1959-imiit 75-ip tungaanut landsrådimi ilaasortaasimavoq. Elisibannguaq Nuummiippoq tikeraarluni. Iluatsillugulu pulaartoratsigit. Iluatsillugu pulaartoratsigit. Elisibannguaq, illit Uummannami inunngorputit. Suu. Uummannami inunngorpunga, Uummannamilu meeraanera tamaat Uummannamiillunga. Apersortippunga 1921-mi. Taava taassuma kingornatigut niuertussap nuliannguaq avalannialermat meeqqat marluk ilagalugit, ilagiumammanga meeqqanut paarsisutut ilaasimavunga Danmarkimut. Ukiorlu ataaseq Danmarkimi meereerama taava Uummannamut uterpunga. Taamani aallarnialerama paarsisussama taassuma anaanaata aperaanga, tassa komponistip Knud Aage Riisagerip anaanaata aperaanga, sumi anguniagaq qassasunga sumullu ilinniassanerlunga. Taamanilu eqqortumik imannak akisimavara: Periarfissaq tassatuaappoq taamanikkut, efterskoleqanngilaq, soqanngilaq, tassa kisimik niviarsiaraq taamani ineriartuleruni uiниnngikkuni imaluunniit qallunaanut kiffaanngikkuni allamik suffissaqanngilaq. Taama taakku oqaatigisinnarlugillu uanga oqarsimavunga, uanga taakku arlaannaalluunniit pileriginngilara. Anguniagaqarusukkaluarlunga periarfissaqarnangalu. Taava oqarfigaanga nammineq sulissutigiumallugu misilikkumallugu. Meeraaninni qallunaatut atuarsimaginnama soorunami mersinnaraluarpoq, kisianni anguniagaqartut angusaqassammat uanga sapiiserlunga tassa akuerisimavara. Taamanikkut Grønlands Styrelsiusoq massakkut Grønlands Ministereqarfik. Taava ikiorumavaanga nalunaarumallunilu. Taava ukiuinnaraa, ukiaannaraa telegrammi tikiuppoq Uummannami nakorsamut. Juumuusutut ilinniartuusutut tiguneqarsinnaasunga aasarulu umiarsuertigut siullertigut avalassasunga. Taava januaariminngaanniit aallarnissamut tungaanut napparsimavimmiilaarpunga. Tassa Juumuunngornissat mikisuullutilli aalajangiussimavat. Ja, tassami allamik periarfissaqanngimmat, allamik ilinniarfissamik takussaqanngimmat, tassa Juumuunngunngikkaanni allamik qinigassaqanngilaq. Taava tassa aallarsimavutit. Taava aallarpunga. Siullermik Københavnimi pigama, taava faxi napparsimavimmi pivunga, sygeplejerske suliassaa ilinniarlugit. Steriliseringassat tamakku suut, suut mianersuussat tamakku ilinniarpakka ukioq ataaseq. Taava ukioq ataaseq qaangiumma Københavnimi pigama 1. september. Professor tikilluaqqugamitigu ilinniartussat oqarpoq illit meeraavallaatsiaraluarputit. 20-nik ukioqalereersimasariaqaraluaravit. Qanittumi aggeruit kisiannili ungasissorsaarmi aggeruit tigussuatsigit. Tassa taamaalillunga anguniagara angusimavara. Tassa ukiut taakku tamaasa nunatsinnut tikeraanngivillutit qallunaat nunaanni? Ilaana. Tassa allagarsisarpunga ukiumut marloriaannavilluta umiarsuaqartarmat aasakkut avannamut. Allagarsisarpunga. Suna telegramminnguarluunniit. Kisiannimi suli ininngitsunga telegrammi ajornarunnaarpoq, aamma ilinniartuulluni piitsuunaqigami. Lommepengeqarlungalu 9 kroniinnarmik telegrammertaaluunniit eqqaasimanngilaq. Taava tassa Uummannamut uteravit Juumuutut sulilerputit. Ja, ja. Taava Uummannamut uterama napparsimavimmi sulilerpunga. Nakorsamut oqalutsitut Juumuutullu. Qanoq ippa taamanikkut sulisarnersi? Ullumikkumut naleqqiullugu allaassaqarpoq. Suu, allaavoq. Aamma imannarsuaq allaarujussuanngilaq. Ullaakkut arfineq-pingasunut napparsimavimmi pisarpugut. Taava napparsimaviup pingaartoqarneq ajorput taamanikkut napparsimavinni. Juumuussat napparsimasunut ajortoqartillugu inini sinittarput. Immikkullu ineerannguamik ataatsimoorlutik ineqarlutik napparsimaveerannguagamik aamma. Taava qulaaluaniit nakorsaq nakorsiartitsilertarpoq. Inerpat taanna nakorsaartitsivik atugaa ima ajornartorsiortigaagut errortanut inioqqaavilersorneqartarpoq. Errortarsuillu napparsimaviup tassa errortaatai iniorarneqarlutik taamaalillunga ataasinngornermi errorsoqaraangat panersiiuartarpugut taamaaliorluta. Nakorsiartitsisoqarnialersorlu unnuk tallimanut aqqaallugit piareerpat inioqqaqqillugit. Nunaqarfinnut aamma sulisimavutit? Suu. Taava 1938-mi. Naa, 39-mi uiga Ukkusissat niuertorusinngortussanngormat taava nuuppunga. Taava niuppugullu 1946 tungaanut. Taava nalunaarfigineqarpugut illorsuarni pissasoq. Uummannap pigisaaniittumut. Taava uanga juumuut sulillunga taava ingerlavunga. Kisiannili Uummannami aallarnialerama nakorsaq illerigaluaraminga. Kuuerneq Christiansen tamaani aamma nakorsaasimasoq inuusuttuulluni. Oqarpoq: Ukkusissannut piguit aningaasatit avalassimasutut aningaasariunnaassavatit. Kalaallit Nunaanni ilinniarsimasutut aningaasaqalissavutit. Oqarpunga taamaaliussagaluarusigaluunniit ajorinngilara, uanga paninnguaralu uigalu qimallugit tamaaniissinnaanngilanga aningaasaannaa pillugit. Ajunngilaq, aningaasaqartinnanga taavani sulisitsinga taamanna akigakku. Taava landsfogedimut Qeqertarsuarmut telegrammerpoq. Taamaallunilu uanga taamanikkut assut napparsimagama gigtfebereqarlunga. Napparsimasimagama meerartaarsimalerlunga. Taava taamaalluni iserpoq telegrammi tigummillunga: Pilluarit. Isumaqarpunga angerlaannialeraangat pilluaqqujartoraanga. Oqarpoq: Landsfoged telegrammerpoq, inooruunninngut piissanngilara. Taamaalillunilu quianaannartumik Ukkusissani uigaluaruma tamanna qisussarsiuteqarpunga, tamanna atorfiliugama aappaa niuertoruseq uanga juumuut ila. Pigaluaraangakku uagut marluulluta qisussarsiutikkit ilannguttarnagit, tassami nakorsaqarfimmi taamanikkut aningaasarsiagut tunniunneqartarput. Aatsaat Sysselmand tikimmatigut niuertup oqaluullugu, oqaluut paasitequllugu peequllugit. Tassa peermagit iluamik ingerlalerpugut. Taava Ukkusissaniitillutit uillarputit? Naa, illorsuarniilluta. Illorsuarniillusi. Illorsuarni pigatta ukiut 12, ukiut 13-issaa avikkaalu uillarpunga. Taavalu Uummannamut. Ja, taava nakorsaq tikikkami aperaanga Uummannami oqaluttup amigaateqagamiuk. Distriktip juumuut atorfik tigusinnaanngitsugalugu. Taamaalillungalu Uummannamut pivunga. Taannalu atorfigilerlugu soraarnissaq tikillugu. Taava landsrådeqarallarmat 59-imi qinigaaqqaarsimavutit. Ja. Illorsuarnut pisimatsiaannarlunga qinigassanngortinniartaraluarpaanga. Kisianni tamatigut uanga naaggaartarsimavunga. Anaana angerlarsimaffimmi pisariaqassusia meeqqat suli inerneqanngitsut uanga eqqarsaatikkut pingaartinnerugakku. Taava uiga toqusimalersoq Uummannamiittunga sulisartut peqatigiiffiata aammalu aalisartut piniartullu peqatigiit kajutsivigiinnalermanga naaggaartaraluarpunga qaami misileqilara. Taamanikkut aamma Danmarkimi nalunaarfigineqarama ukiut ima ikatsigisut Danmarkimi ilinniarama suli Danmarkip feriarsimannginnama feriaqullunga. Taamanikkullu Astrid tamaani Nuummi ilinniartuusoq panituara suli ataataali toqummat takusimannginnakku naaggaarama. Taava qinigassanngorlungalu. Aamma taamani aallarniaraluarpunga qinigassannguinnarlunga imaat Aasianni paasissammassuk qinigaasut qinigaanngitsoq aammalu taakku qinigassanngortitsisut naaggaaraminnga. Tarrikkuma qinigaanngitsooriarasugalugu. Taavami tassa qinigaavutit? Suu. Anguterpaalukasaat unammi immaqa arfineq-marluk unammivakka. Uanga ajugaasortaavunga taamanikkut. Taamani ajugaagama atugarlioqaanga nualluttorsuit Uummannami. Qinersisut tusarnaarlunga uuma tusaleriallarakku ajugaasunga ila uanga kialerujorujorujussuullunga tassami aterlunga inimi raatiup killingani tusarnaarpara qanoq qinersinerup inerneqarnissaa. Taamani ajugaallunga paasigama kaffilioreerama aammik nuallu pillugu inuit imannak pulaarpallaarnissaat imminut inerteqqutaagami. Uangalu juumuullunga nakorsaq inerteqqutaanut killormut iliorsinnaananga. Matumi nuilaarlunga qinertaraluarpunga inunnguamik kaffisoqatissannik suaarniarlunga takusaqarnerluunniit ajorama kisimiillunga kaffisortuakuttoorpunga meeqqakka spejderinut ataatsimiigiarsimammata Astrikkut Siuarinakkut. Taakku nuqarleqaliani sinittut. Assut nuannerpoq. Ajukkuterusaarlungalu. Qinigaagama. Kisiannili landsrådinni arnaanera pillugu uanga naqisimaneqarnini imaluunniit sumik ammut naqisimaneqarnini imaluunniit Imannak qaangiuppangaaninni paasisimasaqanngilanga. Kisianni tassa arnartatuavutit qinigaaqqaarninniillu. Ja, ja. Tassa amigaateq anginerpaaq. Suna iluatinnartoq oqalussarigaluarani soorunami taama angutit amerlatigisut uanga arnaq kisimiikkama tapersersorneqarneq ajorpoq. Tamatigut. Taava kissaatigisimagaluarpara qinersisoqarnialeraangat arnanik isertoqarnissaa. Uanga landsrådimiitillunga isertoqanngilaq. Suliannik aalajangersimasunik eqqaamasaqarpit ilinnut pingaaruteqartunik landsrådimi sulininni? Ja. Taanna taasinnaavara G60 politikkia uanga assorujussuaq akerlerigakku. Taamani eqqortuussuup eqqaamasakka puigorsimanngikkukkit Jakob Nielsenilu uagut tassaapput landsrådimi tassunga Erling siunnersuutaanut akerliusut. Allaat uanga oqaatsima ilaatigut imannak oqarsimavunga immaqa kukkussanngilat imannak oqarama sumut iluaqutaasua Jyllandimi nunaatilik Københavnip qeqqanut inissikkaanni. Tassani suna inuutissarsiornermut qanoq ililluni ingerlassava. Tassa asseqqinnaa avannaani piniartut Upernavimmi Uummannakkunnillu maanga kujamut nuutsinneqarniartut piniartut inuutissarsiut taanna pingaartorujussuugami sila qanoq innera piniakkallu suut Sarfakkut suut tamakku tamaasa ilinniartaramikkit. Taamaattumik maanga pingunik nunaqaanut kumanngunnissaa uanga tamaviaarutigigakku. Piniartut nunaminiikkuni imminut ingerlassinnaaneruvoq taamaalilluni immaqa aamma socialit aningaasartuutissaanut millilerutaasinnaalluni. Kisiannili tamaviaat aamma tassa una Blok B tamaani napparneqarpoq tamakku nappartorneqalerput tassa avannaani Upernavimmi Uummannallu pigisaani nutsertut inissaat. Aalisakkeertoqqanik tamaani aamma pilersinneqarpoq milluaasorsuartut allaat atserlugu. Milluassammagit taavanngaanniit piniartut aalisartullu. Uangaasiit aamma ilaatigut landsrådseqatikka oqaluullunga oqarama. Qanortoq taanna milluaasorsuaq ussiittorujussuullu milluaanerlioqili. Massakkullu nuannaarutigisarpara ilumut taamaappoq uangami landsrådimi iserpunga Uummannamiluunniit boligstøttemi illumi nappaasoqarsinnaanngitsoq. Inuusuttunnguit aapparuni tassa ilaquttaminnik tamaani tuoqassapput nammineq ilaasinnaat taanna boligstøttemi ilaaqusiunnaarami eqiterititsiniaraluaruttoramik. Qujanartumilli tamanna sapassiup massakkut Uummannap illorpat tikikkunikku tamakku siornatigut inuerutitsiniaraluartut immaqa tupigusussagaluarput. Tassa aamma naqitami tigusimmigatta 1975-imigooq Uummannap sulluata inuit tamarmik 500-vinnanngussapput. Uffalu taamanikkut Uummannap arfineq-marlunnik nunaqarfiit niuertoruseqarfiit arfineq-marluupput. Bygdini taaneqartartut massakkut. Asimioqarfeeraannguillu. Qujanartumik tamakku pinngitsoorput. Piniarneq aalisarnerlu ingerlappaat taava neqaleralissuummammi taamani taakkooreermata. Allamimmi G60 saniatigut sorsuutigisimasannik landsrådimiinninni taasaqalaarsinnaavit arlarinnilluunniit? Ilinnut pingaaruteqarsimasoq. Sorsuutigisimasannik. Puiornialerpara. Tassami oqallisit amerlasoorpassuusimapput taamanikkut, amerlasarsimaqaat. Suu, ilaana. Aamma ataatsimiittarnerit sivisunerujorujussuusarsimammat maannamut naleqqiullugu. Siullermik landsrådimi iseqqaarpunga ukiumut ataasiaannarluta ataatsimiittartut. Tassa aamma immikkut ittumik ataatsimiiaqqusaavugut 1964-imi februarimi. Taamanikkut tassa ima G60 tunuarnialermat. Grønlandsrådimi taarserneqarnialermat. Uanga assorujussuaq taanna Grønlandsråd akerlerigakku. Taanna angalanera landsrådinera tamaat nalissaqanngilaq, Uummannami aallarpunga pujortuleeqqamik. Niaqorneq tungaanut ikaarutsilluta. Tassanngaanniit qimussimi imannak oqaannaravinngun, tassanngaanniit qimussersinnaanngilagut niaqorneq tungaanut, anorersuartartorsuarmik Uummannap kangerlua taamanikkut sukusimannginnami, makkua iluliusarsuaq taasarpugut avannaani sikorsuit sissamut qalloorsimagami pisuinnarlunga niaqorneq ingerlasimavunga, niaqornullu tikillunga. Tassani ullivugut qimusserniaraluartoq qamutaa aserorteramik niaqorneq tungaanut. Taavalu ullilluta aqagu qamutit aaqqissoreermatigit niaqornani aaffakkut kujammut aallarpugut, Itillikkut niaqorneq kitaatigut. Marloriarluta unnuivugut aqqutaani tupertorluta nuannerusaqaaq. Unnui, ullut marluk naagatsigit, ullut pingajuat, unnuillu marlunnik ullut pingajuat unnukkut isikkaninnngortoq Saqqamut Hannibalikkunni pivunga, tikilluaqqusaaqalunga. Taamaniaq ittuat nuannernermik anigama oqarpoq: Qanoq ittunnguutit, tassami suli taamaattunnguuvutit. Sunaaffa isumagigaanga sapissinnaasualu angalara. Tassa aamma angalasarsimanerpassuit ilaapput landsrådimi ilaasortaanermut. Ja. Tassa taamanna, taamanikkut ajornartorsioqaanga aallarnialerama niuertup arnaagama illerukkamiga pujortuleeqqamik taama sikkoqartigisoq angalasariaqannginnama aamma taama pisariutigisoq oqarpunga arnaagaluarama qinigaavunga qinersikkut sullissillugit. Taamaattumik unnianngilanga ingerlaniarpunga. Uanga una pillunga allaat imannak oqarpunga. G60 politikki akerlerigakku aamma massakkut taarsiuttariaqanngilaq Grønlandsk Råd. Tassa landsråd taakku naammapput, landsråd siunnersuinnartussatut pilersinneqarniartoq kisianni taamaannginnami. G60 oqaasii aammalu Grønlandsk Råd oqaasii uagut landsrådimiikkatta akerlilersoraluaraanni uppitinneqarsinnaanngillat, siunnersuisut taamaanna ajorput. Politikeriugaluarluta uagut artorpagut. Allaat ataatsimiinnermi imannak oqarnikuuvunga. Allaanngilagut uagut nerukkaaviup silataani qimmit landsrådimi ilaasortaaniaraluartut, taakkua Grønlandsk Råd iluaniipput. Tamaviaaraluarutta qanoq silataani akerlilersuilluta pissarsinnaanngilagut. Tassa taakkua marluk uanga akerlerujulluarlugit eqqaamavakka. Taava tamatuma kingorna namminersornerulernissaq suliniutigineqalerpoq. Ja, ja. Taanna aamma siullermik akerlereqqaarsimavara. Kisiannili eqqarsaqqissaariarama pilersinneqarnerani tapersitsivunga, maannamut tapersersortuarlugu. Aamma partiilioqqaarnialermata aamma tassa uanga isumaqataasuunngilanga. Isumaqarama uagut kalaallit inuiannguit suli ikippallaartut. Raatiukkut malinnaasuugama Danmarkimi parti 13-inngullarami eqqissivippallaaqimmat uagut suli taama inukinnerutigaluta aamma taamaattunngussasualuta annilaangatigigakku. Kisiannili pilersinneqarmata aamma iluaralugu tapersersorpara. Soormi namminersornerulernissaq aallaqqaammut akerlerigaluarpiuk? Suu, tassaana akerlerigaluariga qassit raatiukkullu imannak oqaluttarmat Danmarkimi avissaarnissamut aqqutissiuutaasoq. Taamanikkut uanga nunannguarput Kalaallit Nunaat Savalimmiut uagut inuiannguit Savalimmiut kalaallillu tassaavugut imarsuarmi pingaarnerusumik inuutissarsiutillit inuiannguit piittut. Danmarkimi ikiorneqarata taamanikkut saperluinnartutut uanga isigigama pilersunnguanerup tungaatigut. Avissaaraluarutta siulititut ingerlasinnaannginnata massakkut qanga meeraanitsinni uanga nammineq piniartut illuanni allisartuugama ataataga piniartuummat. Qanoq kalaallit økonomiskiutigisut imminnut napatinniartut suna aningaasaq kimilluunniit uagut tigunissaa annilaangagigaat. Taamanikkummi ima meeraanitta nalaani sukangatigipput kinaluunniit qinigassanngorsinnaanngilaq qinersinnaanngilarluunniit ukiukkut ajornartorsiorluni ilani ikiukkani sussaarullugit perlernaaqutini taasarpaat taamanikkut ikiuutit massakkut socialkontor ilaa tunniuttagaat. Taamaattumik pisimagunik qinigassanngorsinnaanngilaq qinersinnaataannilu. Tamakku pillugit taamaattumik kalaallit siulliit piniartut tassaapput inuit nammineersut imminnut napatinniartut aasakkut pisaminnik panersiortorlutik tassa asiarlutik pisatik panertorlugit siulliit kalaallit imaakkami piniartuugaluarluni pisaqarunik nunaqqatitik pissakinnerit pisaqaginik tamaasa pajortorlugit massakkutut akissap pinnagu. Taamaakkami imminnut napatissimapput nuannersumik. Taamanikkut qinigaaqqaaravit, anaana kisimiittuuvutit meerarlutillu arlalinnik. Qassinik meerarlutit qinigaavit? Tassa tallimat taakku meeqqakka massakkut meeraakka. Taakkua nukarliit Larsikkut, Henrik Kristian 16 ukioqarpoq. Larsi apersorteqqaajuvoq, nukarlissaallu qulaaluanik ukioqarpoq. Kisianni tassa ukiorpassuit ajunngitsumik ilaasortaasimavutit landsrådimi. Tassami una peqqutigaara. Ukkusiss niutillunga aana toqugama ernutannguamik tigummissalik anaana erniagamiuk ullut pingasuinnaat anaanaa atoqqusimagami inuunerata kingorna aanaatalu perusangaralugu. Taassuma toqulersunnguup qinnuigimmanga ernutannguani isumagequllugu uanga ikiugaqaraluarluta tigugakku. Tassa taanna uanniimmat meeqqat ilisarisimammallu nammineq ilamittut. Taassuma paarimaga uanga meeqqakka akuersiuvunga ataatsimiigiaraangamalu aamma taamaalillunga annertoorsuarmik amigaatigineqartarnanga. Taamaalillutit qimassinnaalersaarsimavutit. Illumi qimatsivissaqarama meeqqama ilisareersimasaannik taamaanngikkaluarpat taamaaliorsinnaanngikkaluarpunga. Ullutsinni arnat naligiissitaanissat pillugu sorsuutiginnittut qanoq isumaqarfigaagit? Uanga namminerpiaq isumaga anissagukku isumaqatiginngilara. Aammalu rundbordssamtaleqaratta landsråditillunga taanna anereersimavara. Uagut meeraanitsinni isertarpugut, ullaakkut anisarpugut atuariartorluta anaana illumiittoq. Illu kiattoq. Sumilluunniit piniarutta anaanamut oqarinnarsinnaalluni ataata piniariarsimasoq. Massakkulli taamaattoqanngippat, illumi nigioqanngikkaanni, illumi uninngaannartumik inummik ataata anaanarlu qanoq sulitigaluarunik ineriartorneq taakkunani ilaqutariinni uanga eqqortumik ineriartussaq isiginnginnakku. Inunnguimmi assingaa aappariileruni assingaa naasoq ikkussaq ajunngitsumik paarigaanni ila sikkertortarpoq. Kisiannili sikkertoraluartoq taakku sikkernera ajunngitsumik paarinngikkaanni iluamik ineriartoqarsinnaanngillat. Massakkut amerlanerit uanga eqqarsartaasara malillugu imaagunarmata atuareeruni iseruni skoletaskit naluinnarlugu anissapput. Meeraat. Ullaakkut anaana atuariartortullu meeqqat anaana suliartorpoq ataatarlu suliartorluni. Angerlarsimaffik uninngasumik kiffaqanngikkunik angerlarsimaffik inoqanngilaq. Taamaappoq tamaani nalinginni angalassapput angajoqqaamik soraarnissaa utaqqillugu. Tassa immaqa una pillugu uanga peqqinnermut, inuup peqqinnera pingaartittorujuugakku inuullu nerisaat suna tamaat iluamik paarinngikkaanni meeraq ineriartortoq taamani ukkatiginngikkaanni iluamik peqqissuusinnaanngimmat. Tassa taanna pillugu uanga soorunami inuk nammineq taanna uanga politikera uanga tassa isumaga nammineq saqqummiuppara inunnut allanut akornutaassanngilaq. Kisianni uanga nammineq taamani isumaqarpunga. Kisiannili una naqisimaneqarneq uanga malugisimagaanni naqisimaneqarlunga. Ukiorpassuarni juumuusimagaluarpunga qullersaaqatigalugit qallunaannginnaat. Arlaannaanilluunniit naqisimaneqarnermik malugisimasaqarsimanngilaq uanga nammineq suna akerlerigaangakku ilinniartuunnginnama inersimasutut suleqatigigakkit toqqarluinnarlugit akerlertarpakka. Aammalu taakkuninnga naqinneqarlunga malugisimanngilaq, taamaattumik uanga taanna naqisimaneqartut isumaqatiginngitsorujussuuara. Inuuneq nammineq inuunermini aqutsinerluttoq naqisimaneqaqasuilertartoq inoqamminut. Aammalu naqisimaneqalersartoq. Tassa uanga nammineq qamuuna isumaga. Kisianni, ja. Naligiinngittoqarpat qanoq tamanna aaqqinneqarsinnaava? Soorunami naligiinngikkaanni isumaqatiginngikkaannilu oqaloqatigiinnikkut paaseqatigiinnikkut suna tamarmi aatsaat aaqqinneqarsinnaavoq. Taakkua naligiinngitsut imminnut avissaarlutik suligaluaruni tassani angusassaqanngilaq. Isumaqatiginngikkaanni sualummik oqaloqatigiinnerup anguniakkat paaseqatigiinnerup aatsaat suna tamaat angusassaq ajunngitsumik angutissinnaavaa. Una uterfigeqqilaariartigu landsrådiugallaravit angalasarsimanitit. Arlaannik eqqaamasaqarpit? Imaluunniit eqqaaqqaalaakkit suut angallavigisimallugit nunatsinni? Tassa taamanikkut una affakkut ingerlanera ilaa. Saqqummi pivunga, saqqummiippunga sapaatip akunneri aluitsoq, landsrådimi telegrammikkut atassutigiuarpara. Aammalu allaat telegrammerfigaluarpara, imaat helikoptereqanngilaq taamanikkut suna orderikassaaq immaqa angalallutaavoq. Tassunga aalaaqqullugu saqqummi Narsarsuummi missammat. Kisiannili ima rækkehuller aavaanga Ilulissinninngaanniit. Aammalu aqqutaani sarpiiarluni. Sarpiiarama utermat tassa aamma aallanngitsoorpunga. Taava taamaalilluni kiisami tikippoq Qeqertarsuarminngaanniit alla. Aggaamik tikippoq ikillualu aallaruppaanga. Anorersuarsiullaarta Ilulissani tikippunga sapaatiuvunga ullaakkut. Naa, sapaatiunngikkaa arfininngortuuvunga. Taavalu ingerlaannarniarluta siku avalalaalermata samuuna anerlaraluarluta avataatigut Ilulissinni tikikkiartuarluta siku. Taava ingiarniariarlugu uanga kæmnerama arpapallaakkama uterniarlunga aterpunga tassa assereersimagatigu sikorsuit tassami ukiuugami. Taava aamma Ilulissinni unippunga. Taamaalillunga kæmnerama saama, kæmner oqarpunga soormi uanga uguuna nunatarsuaq pisarpaa ila taanna sermersuaq saaqqullugu. Soormi tassuuna qimussernianngilanga Qasigiannguit, tuun Qasigiannguani timmisartoq aasuaanga. Arnaangavit taamaaliorsinnaagata oqarpunga uuma arnaanera pisariaqarpoq qinigaasungaana, Land Roverimik qinigaasunga sullinniarlugit qinersikka. Taama anilerlunga oqarfigaara ilinnut minninngortarpunga maani takornartaagama nunaniikkaluaruma minninngornavianngikkaluarpunga. Anillungalu oqarfigalungalu qallunaanut kikkunnut ulloqartigerni ilisarisimasunut kaffisoriartoqusaasimallunga taakkunaniittunga unnerlunga qanoq pisoqarnialissappat. Isersimatsiaannarlunga allaat eqqupput. Aqagu ullaakkut arfineq-pingasuniit nakorsaq tandlægelu ilagalugit ima aallassiutit tappavunga qimusserfik uuma. Sermersuup killiganiikkami siku uninnganngitsorsuugami eqqupillaraangami eqqatsigut maniilarujuit. Tassami Qasigiannguani apuuttukassaagut, Qasigiannguani pigama Poul Egede illuata silataani pigatta kæmnerikkut aatippaanga kiffaminnik. Taakkunani inissippugut. Aqagu ulloqeqqanut frokosteeratta. Julianna pulaarpara ilisarisimasaq qanga ilinniartooqatigisimasaq minut uillarnera. Isaama. Aatsaat tassani oqarpunga naamik sutoorusutaqanngilaq aatsaat nerereqisunga. Kalaalimineruppit. Tassa puiskuja kujateqarpunga, qaqippaa. Qaqillugulu uunnaavik ikkukkua inuk saaqquttoq takuara iggaviatigut. Isileriallarami kasuttormik niuertussaq. Ordregut tikilerput aallutik. Taamaallaat taanna kujannguaq isinngakku anivunga tassalu aallarlugu. Kangerlussuarmi pigama taava Kangerlussuarmi Katalinamut ilaallunga aqagukkut Nuummut ilakka ataatsimiittut tikippunga. Hotelimut pisatakka aqqusaarutiinnarlunga hoteli Qeqertarsuarmut ataatsimiigiarpunga. Kinarpiaruna eqqaasat taanna Julianna Qasigiannguani pulaarsimasoq? Tassa Julius Olsvig. Aa, Olsvig. Uullarna. Nalunngittavunga. Allanimmi sinerissami soorlu Tunukkunnut Avanersuakkunnut aamma immaqa Ajoraluartumik Avanersuaq tassa pileriginikuuara juumuulli inerama. Aamma Knud Rasmussenimut neriorsorsimagaluarpaanga juumuuata uinngamiuk niuertoq taavani ilaa. Taakkua tunuarpata taavunga pisussaallunga. Ajoraluartumik pinngitsoorpunga suli taanna Knud Rasmussen toquneq peqqutaagami. Taanna nuna pilerigisara tassa takunngitsoorpara. Illoqarfiit tamataluit takuakka Nanortalik taannalu Tunuluk kisianni takunngilakka. Kisianni tassa angalasarsimanerpassuupput. Unali ullutsinni uteqqilaariarta illoqarfissi eqqaaniittoq marmorilik Greenwich. Ja. Matussagaluarpagut qanoq illit isumaqarfigaajuk? Soorunami akileraarutip makkua akileraarutigut akiliutit tamakku Uummannap Kommuniata malugissavai. Aammalu uanga marmorilik assut qujagissaqaara. Qinersinnik arlalinnik akereerneqaraluarpoq taamani akuerseqataasimagama marmorilimmi taavani piiaanissaq pillugu. Kisiannili allaat qineqqusaarnermi saassunneqarnikkut imannak akisimavunga. Uangalu illillu pilluta akuersinngilanga, akuersivungalu Uummannap sulluani inuit tamaasa pillugit. Taamaammat qularnanngilaq malugissagaat. Aamma tamanna pillugu mingutsitsinermut udvalgimut ilaasortaasimagama landsrådinni ilungersuutigigaluarpara tunisassiulermat. Procentimininnguarluunniit annikitsoq Uummannap Kommunianut nakkartitaqullugu ajutoornissaa soorlu massakkut pisut siumut isigereersutut illugit ajornartorsiulissagaluarunik sillimmatissaanik. Kisiannili tassani udvalgimut ilaasortaqatima amerlanerit isumaqatiginnginnamikku. Aamma avannaa immikkoortitaasartoq kujataatungaani ersarilluartumik uanga isigisuugakku qangali. Massakkut aamma taalaanngitsoorumanngilaq. Det nye Grønland gælder kun til Diskobugten. Den er stadigvæk. Taanna ingerlaannarpoq massakkut naalakkersuisut tamarmik kalaaliinnanngoraluarmata. Uanga uguunakkut nunaqqatikka nalligisarakkit uanga takusartorujussuuara aasallu tamaasa Danmarkiliarlunga. Amigaateqanngilanga. Kisianni nunaqqatikka inuusunninnguit nalligitarakkit. Suni, soorlu aamma Gitte Johansen, qalipagarsuup. Suut tamakku takuttassat tamaqinnaat Ilulissaannarmi killipput. Uu, tamakkuna peqataanngilagut. Ineriartortitsissagaanni Kalaallit Nunaat tamaat ataatsimut isigalugu pisariaqarpoq. Taavalu tassa Elisibannguaq Elisabeth Johansen qutsavigaatsigit maanga aggersinnaagamik pulaartuullutillu. Ilissi uanga taquavunga, neriuppunga atorsinnaagit oqaasiminnguakka.